puilano lamsogo ani YT channel o hingke ang norokno tini belai nang kungmani kokthai rok saikana roano cholarok ni bagui norok o video no puilani siming paithak jora kaham ke khanai tongdi bwrui rok puilano no nokma banyo fida angnai haya kheba hamjakma wngthangnai bwrui rok himtwtwi phano nini bagui mawan chongnai o cholabaima hamjakle chakhamu hinui friends ong norok wansok tongkhana kuno borok puila nungma bai fida ongo haida hinui ang sawano friends ong baksa borok ni live o mohaibo ongo bwrui rok puila nungma banyo hamjakmung wngthango jefru phano bajarogo thangpro rogo bwrui rok puila nungma banyo hamjakmung wngthango hingke norokno hingke tangai bwrui rok nukphano hamjakya jemon bazar thangai bo office tuition college school rogo kwbangma bwrui rok no nasigo phia tangai hamjakya aboni answer wngkha bwrui rok chwlarok ni sago 8 ta tongmung no hamjago haikeba chajago o 8 ta tongmung klai no jodi nung o 8 ta tongmung tongkhe nono bo bwrui rok puila nungma banyo hamjakma wngthangnai hingke sung bisileria woi video ni digi thanglasibano puila no number 8 wngkha shoes nungni ni shoes no jefru phano kwsung haikeba poriskar khe toni di number 7 shirt color nungni ni shirt no jefru phano black and white bisi use khai di number 6 dressing sense mane nung je jaga thango nini dress no change khai thangdi number 5 your perfume mane nung jefru phano scent bisi use khai di number 4 hairstyle mane nung jefru phano nini bwkhnai no naithok khe toni di number 3 lips mane nungni ni kwsung no jefru phano normal kwchak khe toni di number 2 eye mane nung jefru phano bwrui rok waimalai khe mokolai mokol nasik di number 1 handsome mane nung jefru phano nini sak no poriskar haikeba naithok khe toni di ang kha khayo norok o 8 ta kokthai no buji mangkhana hinui omo haikhe no salbrum brum kokrok entertainment tips channel no choi awai nai tongdi bwskango norok ni bagui teibo kaham kaham swrungmung kokthai rok tubui tongo tai o video no sajak khe like tei subscribe khai redi hambai।